Gandzelo ra mina. Haleluya. A hi bele Xikwembu xa hina mavoko. Himpela Yesu loyi i gandzelo ra hina. Haleluya. A ha ha yi maphandhini ho n'wi gandzela hi ku n'wi yimbelela hi n'wi dzunisa hi milomo ya hina. Haleluya. Hi rona gandzelo ra matimba. Loko i ri na gandzelo leriwani i muhluri hi ku hlurisisa. Haleluya. Loko i ri na gandzelo leriwani hambi swiyimo swi ta u yima u ku tsetselele hi ku lowa matimba hinkwawo u hanya ndzeni ka wena. Haleluya. I Yesu wa matimba. Haleluya. Munhu loyiwani i hanya ndzeni ka wena hi moya lowo kwetsima. Haleluya. Hi ku ya hi buku ya Vakolosa yeri ku na xihundla lexi a xi tumbeteriwile vanhu malembe na malembe. Xihundla lexiwani i xihundla xa ku chumayela rito. Haleluya. Xihundla xa kona hi lexi nge Kreste u hanya eka n'wina. Christ in you. Haleluya. Loko munhu a amukele Kreste, Kreste u tshama endzeni ka yena hi moya lowo kwetsima. Haleluya. Munhu loyiwani a nga chavi nchumu hi ku i tiva loyi a hanyaka ndzeni ka yena. Haleluya. Byela lava nga kusuhana na vona mi ku a mi ximunhwani n'wina. Va byeli ntsena loko mi amukele Yesu. Ha loko mi nga se n'wi amukela. N'wi byela ku loko mi nga se n'wi amukela. Ha n'wi amukeleni namuntlha. Ha namuntlha swi lava mi n'wi amukela. Mi ta hundzuka ti-giant. Haleluya. Mi nga langutiwa mi ri ximunhwani. Mara loyi a nga ndzeni ka n'wina a nga tsandzeki. Loyi a nga ndzeni ka n'wina a nga hluleki. Loyi a nga ndzeni ka n'wina i na matimba hinkwawo. I Yesu Kreste wa Nazareta. Haleluya. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi bele Xikwembu xa hina mavoko. Haleluya. Haleluya. Va ka hina handle ka ku dya nkarhi hi ta ya ka buku ya Samuel wa mbirhi. Samuel wa mbirhi chapter 15 hi ta ya hlaya 12 na 31. Haleluya. Samuel wa mbirhi chapter 15 hi ya hlaya 12 na 31. Haleluya. A hi bele Xikwembu xa hina mavoko. Haleluya. Kumbe ni va hlayela haleni Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Loko Abixalomu a ri karhi a humesa magandzelo, a rhuma vanhu va ya emutini wa Gilo va ya vitana Ahitofele, loyi a ri un'wana wa vatsundzuxi va hosi Davhida. Ahitofele a tshama emutini wolowo. Makungu ya ku vanga vuhosi a ma ya emahlweni swinene. Kutani ntlawa wa lava seketelaka Abixalomu wu ya wu kula. Hosi Davhida a twa leswaku Ahitofele u le xikarhi ka ntlawa wa Abixalomu lowu hlungaka vuhosi, kutani a khongela hosi Xikwembu a ku, We hosi, endla leswaku switsundzuxo leswi nga ta huma eka Ahitofele swi hundzuka swa hava. Haleluya! We hosi, endla leswaku switsundzuxo leswi nga tata hi nomo wa Ahitofele a swi hundzuki swa hava. Haleluya! Byelani lava nga kusuhani wa vona mi ku a swi hundzuki swa hava. Byelani na lava nga hala mi ku a swi hundzuki swa hava. Haleluya! Va ka hina ku na xikungu xa Ahitofele. A vuton'wana na un'wana i na Ahitofele wa yena. Haleluya! Loyi a nga na xikungu, loyi a nga mutsundzuxi wa valala va n'wina. Haleluya! Loko Sathani xi lava ku ta heta hi vutomi bya wena, a xi tirhisi munhu loyi a nga kule na wena. Haleluya! Xi lava la nga kusuhi na wena swinene ku xi ku vavisa mpela. Haleluya! Ma tiva munhu la nga kule hambi o ku rhuketela, hambi o ku vulavula ku biha, la nga kule na wena i nge twi ku vava ngopfu. Haleluya! La Sathani xi tlurisa n'wana Davhida, haleluya, ku lwa na yena, ku n'wi pfukela ntamu, haleluya. Wa swi imagina, wa swi ehleketa n'wana wa wena loyi i nga n'wi tswala i n'wi kurisa hi tintswalo hi rirhandzu, a jika a lava ku lwa na wena, a jika a lava ku ku tekela mfumo. Pheni yaleyo yi vava ngopfu, haleluya. Pheni yaleyo i pheni ya matimba ngopfu evuton'wini bya wena. Loko wo ka i nga ri na gandelo, ku nga Yesu Kreste la hanyaka ka wena, va nga ku kuma i file, va nga ku kuma i lovile, hikuva loyi a nga ku pfukela hi loyi a nga kusuhi na wena. Haleluya! Lahawani Davhida a pfukeriwi hi n'wana wa yena, a n'wi pfukela ntamu. Haleluya! Kotwa a kombele ku ya le Hebroni ku ya gandzela Xikwembu a ri kona n'wana loyiwani. Kotwa ku loko a ri kwele a sungula ku byela vanhu va famba swihundleni, va a ku loko ku biwa mhalamhala mi huwelela mi ku Abuxolomu u fuma Hebroni, Abuxolomu u fuma Hebroni. Mhaka ya lobbying a yi ri kona na khale, haleluya. Mhaka ya tipolotiki ya ku famba navusiku vanhu va kha va byeriwa swo karhi a swi sunguli namuntlha, haleluya. Kotwa ku loko swa ha ri tano, loko ku biwa timhalamhala a swi endleka swilo sweswo, haleluya. Se mhaka khotwa ku loko Davhida a twi mhaka leyiwani, khotwa ku a ti finengeta nhloko a khandziya ntshava, haleluya. Loko a twa timhaka ta leswaku Absalomu se wa n'wi pfukela, khotwa ku a khandziya ntshava. Va ka hina loko hi hlangana na swiyimo ho fanele hi khandziya ntshava, hi khandziya ntshava hi ya byela wa matimba hinkwawo, hi ya byela la nga hluriwiki etinyimpini, hi ya byela loko loko a lwa a hlulaka, haleluya. Hi nga tilweli hi hexe, hi nga yi ya byela vamakhelwani, hikuva vamakhelwani tana mi ta hi pfuna, kumbe matiko ya la kusuhani. Khota ku Davhida a khandziya ntshava, va byele mi ku Davhida a khandziya ntshava. Byela lava nga hala mi ku Davhida a khandziya ntshava. Xana n'wina loko mi hlangana na xiyimo mi endla yini? Haleluya! Xana n'wina loko mi hlangana na xiyimo mi endla yini? Mo rila na? Haleluya! Mi fanele mi tiva lexi mi faneleke mi endla xona loko mi hlangana na xiyimo. Haleluya! Nkulukumba loyi a khandziya ntshava, haleluya. Va ka hina e bad news ya ta, mahungu lomo biha ma ta hambi kha hi khandziya ntshava. Ko twa ku loko a ha khandziya ntshava, loko a ha ri ku khandziyeni ka ntshava, ko twa ku a ti finengeti na nhloko, a nga mbalangi nchumu, a finengeli nguvu yin'wana yo leha, na van'wana va famba na yena va finengeti nhloko. Ko twa ku ta hungu ro biha, ku ta hungu ro chavisa, va ku even the great Ahitofel, lokulukumba mutsundzuxi lokulukumba wa wena loyi a vuriwaka Ahitofel, u joyini Abusalomu. Heyi, i mhaka yin'wani. Ko twa ku xihisa lexiya vongo i Ahitofel loko xi tsundzuxa a swi fana na loko ku tsundzuxe Xikwembu. That's why Davhida loko a lwa tinyimpi a hlula, haleluya. Mutsundzuxi luya a ku ri mutsundzuxi un'wana wa matimba ngopfu, haleluya. Hi ndlela yin'wana loko Davhida a twa leswaku Ahitofele se a tsundzuxa Abusalomu, a pfe a ku yo loko a ku ri n'wina mutovi yo hi kho ni file mino, hi kho ni dlewe, hi ku mi yisa loyi laha tsundzuxaka kona ku tsundzuxi Xikwembu, se ni nge lunghi mina Davhida. Kota ku Davhida a nga endlangi swona sweswo, haleluya. U ya khongela Xikwembu a ku swikungu kumbe switsundzuxo swa Ahitofele a swi hundzuki swa hava, haleluya. A ku switsundzuxo swa Ahitofele a swi hundzuki swa hava, xikungu xa Ahitofele a xi hundzuki xa hava, haleluya. Va ka hina va byele mi ku xitsundzuxo xa Ahitofele a xi hundzuki xa hava. Byela lava nga tlhelo ka n'wina mi ku xitsundzuxo xa Ahitofele a xi hundzuki xa hava hi vutomi bya mina. Xitsundzuxo xa Ahitofele a xi hundzuki xa hava hi vutomi bya mina. Va ka hina, va ka hina vanhu va le ku tsundzuxaneni hi vutomi bya n'wina. Ku na timithini leti khomiwaka navusiku hi n'wina, va kha va tsundzuxana hi n'wina. Nkarhi lowu n'we mi nga tlela mi nga ri ku khongeleni, va le ku tsundzuxaneni hi n'wina. Mi to hlamala swilo swi nga fambi, mi khoma laha mi kumaka a swi fambi, mi khoma laha mi kumaka a swi fambi. Vanhu va le ku tsundzuxaneni hi vutomi bya n'wina, vanhu va le ku vulavuleleni hi vutomi bya n'wina, va vulavula leswo homboloka, haleluya, hi vutomi bya n'wina leswaku byi nga fambi. Va ku n'wana wa kona a nga pasi xikolweni, ko hlamala n'wana a nga pasi. pasi xikolweni mi ku hambi o tirha a mali ya kona loko a chela a chele xikhwameni xo boxeka mi kota mi tirha mi kuma ku mali ya kona yi tirha nchumu halleluya va ka hina evuton'wini swi lava ku pfuka swi lava ku pfuka munhu a a xiyaxiya swi lava ku vulavula halleluya vulani mi ku tsundzuxa hi to fela ta xihundzu ku xava e davhida a nga pfalangi nomo loko a twa ku a hi to fela se i tsundzuxa absalomu yo pfula nomo a ku tsundzuxa hi to fela a xi njhani vukreste va ka hina i ku vulavula vukreste va ka hina i ku pfula nomo mi nga miyeli timhaka ti nga ti onhaka vuton'wini bya n'wina a ma ta ni tshama ni famba na mhani un'wana siku rin'wana hi ri taxi mhani loyi a nga tivi xikwembu a nga tivi nchumu se mhani loyiwani ni hlamala loko a tiva matimba ya ku pfula nomo a tiva matimba ya ku vulavula amen kasi a swo tiwa hina hi khongelaka leswo vulavulela leswiwani swi tiwa na lava ka va nga khongeli mhani loyiwani i teku xihisa xin'wana xihisa lexi xigevenga xi dlaye vanhu vo tala ngopfu misaveni hala joni xi dlayetele vanhu xi endla swilo hinkwaswo se ni ku mara wa yi hanya na xigevenga lexiya xi nga ku dlayi a ku mina vulavulela malume ni ku xigevenga wena xigevenga ndi wena mina a ni dlayiwi simpulu mani nga fi mani nga dlayiwi ni ta hanya ni ku yi munhu yaloyo a tivaka swa vun'anga kasi u vulavulela ni hlamala a ni nga swi twisisi ku yo a hleketa ku yo n'wi dyisa swin'wana a ku a ni n'wi dyisanga nchumu malume no vulavulela halleluya loko munhu a vulavula leswi a vulavulaka swona i ta kuma swona va byeleni ku loko munhu a vulavula leswi a vulavulaka swona i ta kuma swona va byeleni halleluya hina hi dlawa hi yini na hi ku Hi dlawa hi ku vulavula leswi hi nga laveki swona ende hi kuma swona. Hi le ku vulavuleni leswi hi nga swi laviki. Mi ni nga na maxangu manani. Mi n'wana loyi a nga ta ni dlaya hi mbitsi, i ta mi dlaya hi mbitsi n'wana. Mi lava ka hina vaposi. Lava ka hina hi mpfhuka va posa va posa ya January lembe leri nga a ni lembe leri va nge posi na kan'we. Ku ta fana nga posi. A ni mi le ku vuleni. Sungulani ku vulavula n'wina ku va posa lava ka hina. Lava ka hina va ni rhandza ngopfu. Lava ka hina va ta ni xavela makhekhe. Ku vulavulela. Haleluya. Loko vulavula swi ta endleka. Haleluya. Ku na nkarhi wun'wana a ni tirha ntirho wun'wana a wu vuriwa CDW. Se a ni famba hi miti. Loko ni famba hi miti ni famba ni kha ni kambela ku vanhu va fa hi ndlala na ni kuma mhani van'wana ni kuma ku mhani lava va na vana va four ende vanhu lava vana lava va tirha hinkwavo mara mhani lava va le ku feni hi ndlala a ni ya ni ya va ni ya va kombela mugayo wu ya laha kaya ni ku kusukela namuntlha sungulani ku vulavula ku vona mi va posa ni ku ri mvulu ni kusuka namuntlha mi nga vulavuli vona mi va posi vulavula ku vona mi va posa mhani o mata hi wa mune ne va ni fonela va ku a va posi hinkwavo vana lavaya un'wana posa 1000 un'wana posa 2000 ni vulavula reality to ka ni nga mi byeli mhani va ka mani swi humelelile i matimba ya ku vula leswi lavaka ku vona swona halleluya Davhida i swi vonile ku e xisa lexi a ni tshembi xona a hi tsofele hi xona xi ta ni tsundzuxa ni kota ku sula Absalomu halleluya mara se xi njikelini halleluya mara se xi njikelini a ni kha ni vula ni ku munhu i dlawa hi lava nga kusuhi na yena halleluya la nga ku vavisaka ngopfu a munhu la nga kule na wena munhu la nga kule na wena nge ku vavisi munhu la nga ku tiveleki a nge ku vavisi halleluya a ku ri na xihisa xin'wana a xi tshamela nsati wa xo kaya loko xi kha xi tshama na nsati wa xo kaya siku rin'wana ku na mpfula ku bana mikisanani ku bana xihangu hi nkarhi walowo wa mpfula ko ta ku ta ku humelele wanuna un'wana a fika a gongonda loko a gongonda ku yini kombela ku etlela ni kombela ku etlela heyi mpfula ya ni dlaya ha hi loyi va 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 n'wi nyika lexi vaveni va ka ha ku tlela kwala a xi pfuti xivava lexiwani se lexa n'wanuna loko se loko se va tlele xo xo nyengelela xi huma xi ya vona kumisa loyi a xigevenga endla yini kumbe le ku ni yiveleni loko xi fika laha xi kuma ku mihisa liya i tindlali xi huma ku tele ma i le ku dlayeleni. Ka mali yin'wana yo tala ngopfu. Ivi se xiyisa lexiya o xi teka pulani xexo xo dlaya mhisa luya. Xi dlaya mali ya xiyisa lexiya xo fuma. Ha ku xaviwa tilori ti rhwalela sandi, ku xaviwa tibazi ti ya Joni ti rhwalela vanhu. Xi fuma xi duma xiyisa lexiya. A ku hela 10 years. Hi lembe ra 15 va va holova na sati. Ta a mi lava ku ta ni dlaya mi mi ni kota luya mi nga n'wi dlaya mi n'wi tekela mali. Mi lava ku ta ni dlaya. Mi ta va a wansati loko a ta o vulavula vanhu va swi tiva. Munhu loyi a khomiweke kwala a fela kwihi? A fela jele. I nga tshembi munhu. A nga pfuni nchumu. I xivumbiwa lexi faka. Munhu wa misava a nga pfuni nchumu. I xivumbiwa lexi faka. A nga tshembiwi. A jika n'wansati loko a ku hi wena ni nga dlaya munhu luya i teka teka timali mfumo. Va khoma a ya jele. Ende munhu luya lavisisiwe malembe na i kwini mani mani i kwini mani mani i helele kwini. Swi ya swi ya swi ya swi ya vutomi ka ndzhaku ka 15 va khoma a ya jele. Haleluya. Munhu la nga ta ku vavisa la nga kusuhi na wena. Haleluya. Mara loko i hlangana swiyimo n'wana bava pfula nomo. I ku switsundzuxo swa hina fela a swi hundzi ku swa hava. Va byeleni futhi mi ku switsundzuxo swa hina fela a swi hundzi ku swa hava. Ka lava nga mi ku switsundzuxo swa hina fela a swi hundzi ku swa hava. Vukreste i ku vulavula va ka hina. Haleluya. Loko i vulavula i ta kuma leswi i vulaka swona. Amen. Haleluya. A ku na xiyisa xin'wana futhi futhi. Xiyisa lexiwani a xi hamba xi vulavulela. A xi dumi tiko hinkwaro. A xi ku Jehovha i murisi wa mina. Va ku ni nga ka ni nga pfumali nchumu. Jehovha i murisi wa mina. Ni nga ka ni nga pfumali nchumu. Jehovha i murisi wa mina. Ni nga ka ndzi nga pfumali nchumu. Jehovha i murisi wa mina. Ni nga ka ndzi nga pfumali nchumu. Se xiyisa lexiwani xi hamba xi vula swilo sweswo hi masiku hinkwawo. Xi duma tikweni xi duma xi duma xi duma. Se vurhangeri bya tiko bya ku hayi misa loyi ta hi tekela tiko. Why a duma so? Hi ta endla yini ku misa loyi? Hi n'wi limineta ku a ya mahlweni. Hi fanele hi herisa ku duma loku ka yena loko se i ta hi tekela tiko. Hi ku se i dume ngopfu. Ende xiyisa lexiya a ku ri murhi wa tihlampfi. Se ha va xi pulana va ku hi siku ro karhi karhi ku ta va ku ri na nkhuvo. Se ka nkhuvo lowuwani hi ku wena i dume ngopfu vanhu va ku rhandza ngopfu hi wena i nga ta mbarisa hosi ringi ya nkhuvo lowuwani. Se va xi ya va xi va xi nyika ringi liya ringi yin'wana yi vo 75,000 va fika va xi va xi nyika va ku ringi leyiwani hi tingani nga kumbe ti 28 ta ta October hi wena i nga ta mbarisa hosi ringi leyiwani. Se xiyisa lexiya xi teka ringi xi xi nyikisanana xi yi veka. Loko xi yi vekile ringi a xiyisa lexiya xi tshama xi tshama. Vayisa lava va nga va nga xi nyika ringi va ta va ta vulavula na nsati. Nsati a ala siku ro sungula a nga va nyiki ringi. Ra vumbirhi a ala n'wansati. Ra vunharhu va ta na leswi. Mi ngo ra vunharhu a ta va ta na leswi. Ra vunharhu va ta na leswi. Wansati a pfumela. Wansati a pfumela a teka ringi liya a va nyika. Va ku ringi leyi ku yi ku yi fanele yi nga ha kumeki ho fanele hi ya yi cukumeta ka lwandle. Va teka ringi va cukumeta lwandle. Se loko ka ha sele masiku ma ma manharhu misa loyi a sungula ku ya kamba ringi leyi a kuma ku ringi a yi kona. Se a swi vona ku he pala yi yi n'wi langute yini. Mara a nga yimi ku Jehovha i murisi wanga ni nga nga ni nga pfumali nchumu. A swi vona ku he pala se yi langutana na yena ringi a ya ha ri kona. Ah xisa lexiya xi suka xi ya tihlapini se siku rin'we a xi fika xi nga phasi na hlapu na yin'we. Mpundzu lowuya hinkwawo xi rhiya xi rhiyini xi rhiya xi rhiyini xi rhiya xi rhiyini xi rhiya xi rhiyini xi nga phasi nchumu. Se ni loko ri ya ku peleni xo xa phasa tihlampfi tin'we letikulu xo teka tihlampfi letiya fambelana na byo kaya. Loko xi fika le kaya xi ku namuntlha nsati wa mina we nga ta n'wi swekela hlampfi leyi ni ta yi sweka hi nexe mundzuku ni pfuka ni ya dlayiwa ni tifela hi ku ni lahli ringi mina. Ya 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 leyi a ni fanele ni barisa hosi. Se loko xi kha xi tsemelela hlampfi liya, xi tsemelela hlampfi liya, xi tsemelela hlampfi liya, xo twa ku ngele xi ku xi ngo ngele kwambe ku hlampfi xi loko xi ku e xi kuma ku ringi yaliya xi fe xi ku xi ya ku ta huwelela swinene xi ku Jehovha i murisi wa mina ni nga ka ni nga pfumali nchumu Jehovha mara xi vula endzeni ka mbilu xi ku Jehovha i murisi wa mina ni nga ka ni nga pfumali nchumu xi tsaka swa swin'wana xi tsakela ndzeni ka mbilu khotwa ku ku ri fika siku leriya a va celebrate va hisa va tiva ku va ya ku dlaya xi nge humesi ringi loko va xi huwelela xi humesa ringi loko xi humesa ringi va yisela va ku swi endlisi ku yini swi endlisi ku yini va tsandzeka ku tikhoma va tipaluxa swi endlisi ku yini ku ringi leyi i va na yona wena va swi vona xi ku jehovha i murisi wa mina chauti ya xona ku ni nga ka ni nga pfumali nchumu xi ku jehovha i murisi wa mina ndzi nga pfumali nchumu xi ku jehovha i murisi wa mina ndzi nga ka ndzi nga pfumali nchumu the power of the tongue matimba ya ku vulavula halleluya Ah, loko se xi va byela ku ringi leyi a yi yiviwile mini ya phasa hlampfini lava va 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 tiboxini lavaya tiko ri ri va jika ri va khanga hinkwavo switsundzuxo swa heta fela swi hundzuke yini swa va khandziwa va hela hinkwavo i mhaka ya ku i vulavula yini masiku hinkwayo swi na matimba ngopfu sweswo Oh yes. wa khongela a wu khongeli Yeah. i vulavula yini hi vutomi bya wena Ah. i vulavula swa negative na Yeah. loko vulavula swona i ta kuma swona Amen. misava loyi i swi kumile swi a vulavula swona davhida i vulini a ku switsundzuxo swa hitsofelde a swi hundzuki swa hava himpela swi hundzuke swa hava halleluya a hitsofelde hi liya yini a ti sungi hi yexe halleluya a ku wa tsundzuxa xihisa xin'wana xi kaneta loko xi kaneta ende a ti tsundzuxi swona phela hitsofelde loko a swi yo tekiwa a nga ta lunga davhida davhida xi rhumeta a hi xa xi ya kaneta halleluya se va ka hina a hi pfuleni nomo hi vulavula swa positive ni le ka xiyimo xexiwa xa nkosi va ka hina a hi pfuleni nomo hi kokwani va fambile hi ndlela ya un'wana na un'wana rifu a ri sunguli namuntlha na khale a ri ri kona kho twa ku yakobo siku rin'wana loko a hetini u lelana na vana va yena a tlhela a tlela mubedweni a timeka a landza va ka vona na mina mi ta timeka mi landza va ka n'wina na mina ni ta timeka ni landza va ka hina ko va siku na nkarhi swi ta fika loko swi humelelini a hi khomaneni hi tirha ntirho wu ya mahlweni swa boha i ndlela ya n'wana un'wana rifu va byeleni mi ku switsundzuxo swa hitsofele switsundzuxo swa hitsofele a swi hundzuke swa hava hi ndyangu wa mina switsundzuxo swa hitsofele a swi hundzuke swa hava hi vana va mina switsundzuxo swa hitsofele a swi hundzuke swa hava hi ntirho wa mina switsundzuxo swa hitsofele a swi hundzuke swa hava hi miri wa mina halleluya a hi Xikwembu xa hina mavoko marungani mi nga hi khongelela hi mi reparepa A hi beleni mfundhisi mavoko. A hi beleni mfundhisi mavoko. Yeah. Kahle kahle ku tshama yingisela swi na matimba ngopfu. Mfundhisi Mabasa va bile. Ni nga swi hleketanga va ta ba leswi va nga bisa swona. A hi va nyikeni mavoko nakambe. Switsundzuxo swa mani? Swa hitsofele A swi endli yini? A swi hundzuke swa hava. No, kambe lembe leriya loko hi tirha le xikolweni a ku ri lembe rihi mfundhisi? 2004. 2004 Eh. loko hi mhaka bloko leyi nga halaha Eh. vo ka va nga swi khumbanga mfundhisi a ni karhata ngopfu loko ni reke liya ku ri a hi tirha a hi tirha loko ni vona ku ha tirha wa hi rhoba loko contractor ni ku a hi lwe na yena ma a wa hi rhoba hi lwe na yena mfundhisi yi ku hayi ku na nkarhi wo lwa ku na nkarhi wo tirha sweswi ha tirha loko ni vona ku se ta ta hisa ku ba yipedi ni ku hayi wa rhoba yi ku hayi mfundhisi a hi tirheni n'wi tshikeni a nga hluphi misa loyiwani mara siku a hluphaka na yena yi ku xipedi hansi ha n'wi lata mara mo ni mi byela mhaka yin'wana ya matimba kulukumba loyi ni vulavula openly kwala hi ya nga ndla mfundhisi a yi phozi va ri ku na ku phoza mandolo a yi phozi loko namuntlha mi twa ku na mfundhisi marhungani i mfundhisi mavasa mi ni rhange ni va mfundhisi hi ku gurumiwa hi vona va ni kuma ni ka field ya mfundhisi na vo mfundhisi a ni twe wulani ni ri kulukumba loyi hi ya nga ndla ku mi ni va mfundhisi amen a ni tshinya ni khe ni la ku lwa a tikontiraka ya ku lwiwa hi tlhela na misa loyi hi famba hi ya ka hi ya va khomisa ka leba famba na yena hi famba hinkwawo hi ri na swipayi va yi twa yipayi lexiya no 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 tlhantlha ku mfundhisi vhukela va bina hi swipayi va bana swilo hinkwaswo mara switsundzuxo swa mali Swa a swi tlini A swi hundzi. mo ni khumbanyani kwala ka absalomu absalomu a ri na xikulela mfundhisi mangani hi maamukerini mi nge hi mi tsakela mi bela mavoko lava absalomu a ri na xikulela a ni tsweni la ku la ku heta ni khongela mfundhisi xikulela xa yena ku ri lexi va yena va ri hosi davhida mara yena ya kucetela vanhu ku kucetela ka namuntlha a kucetela vanhu ku hi nga n'wi landzeleli davhida hosi hi mina Amen. Ku na vanhu na namuntlha va kucetelaka vanhu van'wani ku endla swo biha. Amen. Xisana xa Absalomu loko vanhu va ta ku tlheleni ka ndhawu zita swigandla swi biwa ka xona xi tlhe xi ya xi ya endla swilo swin'wana swa manyala xi teka vamhana xona va ndla vavasati va xona a yi suka madoda va vona ka bava yi yila njhani leyi xi tekela bava vuhosi tlhe xi va tekela na vavasati va nga vamhana xona Yi bi xikokolele vo kucetela ka namuntlha ka khale ene loko va nga se kucetelana hi vutomi bya wena u se endla nchumu he mhandove mo ni mi byela loko mi kucetelana hi vutomi bya mina mi vulavula swo biha ni va lava ya group yaleyo mi nga kucetela mi vulavula swo biha na n'wina vulavula ku hina swo biha a mi nga swi tiva ni mo mi tsundzuxa namuntlha loko mi vulavula ku mi vulavula hi marungana mighini mi tikuma vulavula hi n'wina group yaleyo mo ni heta so ku na ku vulavula ku na ku vula ku vulavula na ku vula i swi swimbirhi swo hambana vanhu va vulavula va tele we vula yi ri one ene ku vulavula swi na matimba he bottom hambi mi vulavula ni va tshikeni va vulavula va ta heta ivi n'wi mi vula Amen. Amen. Ku ni lava ku vuya ka mfundhisi ku na matimba ya ku ndlani ya ku vula loko ni yo kumeka kulukumba leyiwani wa ni onha mina a ta ni tshika ni tereka ni hala ni hala ni ri dyiwa dyiwa wa kuma a ta ni fikhala kumbe ni fele tijele hi kuma ni hatlisa ebot ebot a ni hatlisa mina ku la sa ni nghenisa la yi ku ha ku lowu ta hela tirhike holi a nge amen mara ku na ku vulavula ku na ku na yini ku na ku vula va nga vula va ku a nge tirhi mi ku ni ta tirha a nge tekiwi ni ta tekiwa a nge cati Ni ta cata. a nga landzela i sweswo swo i halleluya va vulavula vanhu va vulavula va ku he zumi na kandla he zumi na vavasati vo tala he zumi dya timali ta tiko va zuma ti ku muchini wa mchini wa awulethe mchini wa loko vanhu va vulavula hi wena wena kamba nghoma ku vulavula kun'wana na kun'wana vanhu va vulavulaka hi wena ku ta hela Munhu a nga vulavuliwi lembe, munhu vulavuriwa 2 months, mavhiki mambirhi, ivi ku nghena ta luya a vulavuriwa, ku nghena ta luya. Loko mi nga se vulavuriwa, mama yi la ku baneni, a mi se endla nchumu. Loko vanhu va vulavula hi wena, ku tota vaselina va ndlela ku kota ku nyuka. Loko vanhu va vulavula hi wena, va khamburiwa, va ndlela yi kota ku hluka. A wu se vulavuriwa, a wu se ta nchumu. Amen. Ku na matimba ya ku vula. Phela he voni William, a va vulavuli hi n'wina kumbede, va vulavula hi n'wina kumbe va tlulaka swin'wanyana, kumbe ta tshika. That's why vanhu vo vulavula ngopfu malolo. Munhu wo tlhariha nga vulavula ni na ntirho wa yena. Ya i vulavula hi wa ha ntirho rin'we xitandza ni xikolo. Layinini. Fulayinini rin'we switsundzuxo swa hisokana a swi ndlini ni heta. So mfundhisi mawusa tala ku swi vulavula leswi, a ni kota swi khumbana namuntlha. Va ri xisani vona xi ri na yindlu hala Venda, hala yindlu ya kona a va huma tikhandiriya, vanhu va ya yi vona engambeni. Se loko va va yi vona, matsundzu mi hakela mali laha Mandhove, mi ya Cape Town, mi ya vona yindlu ya munhu. U fika inani eso ku ta ku voneni, na loko ku ri ku i na vuxaka na yona, i vona yi ri le, kasi loko i ri xaka bya wena, i nghena kwala kusuhani. Se va va kuma ku ye bishop Mnyuku, yindlu liya vanhu va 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 na tindlu va tlele ka tona, a ni vula vula vanhu. Mfundhisi, loko se a ya fika misa luya, a kuma ku yindlu yi sasekile, ene vanhu va tele hatla va ta ku voneni ka yindlu, mara n'winyi wa yindlu a nga tsaki hi yona. Loko a ku tlhelo hala tlhelo hala ku na xikhukhwani lexi a tlelaka ka xona. Se ko fika siva ra kona ondhawini, sivara mavo vanhu lava nga tala laha va hakele timali ku ta vona yindlu. Se mhina va tlula vanhu lava hi ku n'wi mi sivara, that's why ni tiva kusuhani. Sivara yi ku e sivara a nge ye sivara, hayi vulavuleni, a nge ye sivara. Tani vuyele sivara, loko mi vona mkhukhu lowa sivara, ndlela ka wona se kwase njhani la ndlwini sivara? Ku na vaveni la sivara. Vaveni wa endlisa kwini? Hey, loko ni nghena la xa ni dona xa ni fayetela xisa lexiya. Se sivara yo mi nga vileli, mi ni mfundhisi na mi ta tlela. A hi nga tlela kona, a vuya va fika vo tlela. Xi va ta vaveni navusiku, xa ku tiva customer ya yena, xa fika xikhoma xikunwani xo xa ku thifikile sivara, xa sivara hi vito ra Yesu, hi vito ra Yesu, wena vaveni go. Xi suka xi tsutsuma vaveni, xi twendile sivara yi kona ya mfundhisi. Se yi chipa yi ku loko xi hamba xi ta sivara mi ri vito ra Yesu go, xi ta famba. Xi ta hi xa mundzuku, yi ku vito ra Yesu, vito ra Yesu go, yi nga ha vuyi, ivi xi famba. A phela muvhakachi i vhaka 2 days, 3 days, wa tlhela. A nge wa tlhela, i tlhelela kaya, yo tlhela sivara leya mfundhisi. Se lexiyani phela xi tlelile siku ro sungula, xi vona xi ngati byo ya dya bayisa, byo tlhela eka maragavile, ka maragavila la la byale a kumbe ka khosa ku ka duma, byo fika byi khinya dyisele xa tidakwa to the maximum, byi vuya vilela, ivi fika ni tlela ndzi rivala xita lexi xa swi twa ku na mbilu se ku yi byala namuntlha loyi fika nghena ni khoma xa ku vito ra ta ku byela na sivara, a nga ha bi vito ra ni ta ku byela sivara ra na yena. Tekani Yesu, a nga teki Yesu wa sivara, u ta tiyimela hi ku wa nhlamarisa. U yi nga langusa u khongela, a wu na n'anga, a wu na muprofuta, we wexa wuloyi u nga swi tivi ku tshembile. A ni ri tala kerekeni, a ni tsandzeki ri na allergy na mina. A ni ri tala kerekeni ya mina, swa ndleke ri na allergy na mina. Famba ka rikhanyana i na allergy na kona. Famba ka apostol na allergy na kona. Famba ka mene u na allergy na kona. Famba ka masala u na allergy na kona. Ka pfukeke ka inana i kahle kahle yi lava kwiwe famba ka marekelo u ta ku faka bodlele le a nge amen mara a ni la ku vula yini na a ni la ku vula ku vanhu va tshembi vanhu va rhongo kokwana wa mina n'wahatlani a ri n'anga ene futhi bya kokwana byi bya masiku lama bya genge yo munhu a chava bya tiphilisa ku i n'anga kokwana yo tekiwa zuzu a ri n'anga straight na mirhi yi celeriwa hi mina me loko no la ta huwa hi swa n'anga tani ya huwa joni dya mali loko na swi tiva ku yini swi tshungula yini hi kokwana wa celisa mina tlhe ni tshungula se a ni huwi swona no ka ni nga swi va byelangi mina ene kokwana ni yi lovile loko yi lova yi ku se swi swa mi swi ta sana mani yi ku yi la ku nyika mhani va yi lava ku kwendzererela ka hina famba na swi swa n'wina hina a swi tivi mi swi kuma kwihi yi lovile ene lava tshembi yona kokwana ma mawaku ku tshemba munhu munhu wa karhala wa famba a yi ve ah thank you jesus ah tshama tshama ku ta yima lava nga hi yimisa mavoko ya hina i bonasi namuntlha a yi tsipi a ni kha ni byela swibochwa la jele swi ku mfundhisi a yi tsipi na namuntlha ni ku e bonasi yi ta ku boha ni ze ni me ni famba la jele la ene a swi swi tivi ku why ni nga tsipi a ni ni va swi ni rhandzeli tiva se ni la ku vona ku a swi ni teli na i nga fika va sela swi tlharihela a ku tsipiwi bonasi a nge xikwembu a ku khensa khensa tswalo ta wena khensa rhandzu ra wena khensa fevhe ya wena yo yima na hina yo hi lwela yo hi biyelela vito ra wena i matimba ra hanyisa i makombandlela ndyangu lowu Ndyangu a wu khongelela a wu khongelela ndombo wa rifu ndombo wa rifu a wu humi a wu humi emiehleketweni ya vona emiehleketweni ya vona valweleni va biyelela Va biyelela. va tiyisa Va tiyisa. ti-preparation hinkwato preparation hinkwayo leti nga ku ndliweni leti nga ku endliweni ehenhla ka nkosi lowu ehenhla ka nkosi a ti lowu. humeleli khongelela kereke khongelela vafundhisi lava nga ku chaveleleni la ndyangwini lowuwani va tiyiseni va nyika matimba ya ku chumayela vhangeli hi vito ra yesu amen swa tika sweswi Powerful.